Orukiiko rwa Jubilee Sacco eya West Ankole Diocese orw'omurundi gwa 18 rwakorerwa ahari Tuza Hotel omuri Bushenyi Municipality ahabw'okushwijuma oku baakozire omwaka oguhweire n'okurabyamu embaririra y'omwaka ogu. Jonas Tumwine orikukurira akakiiko akarikwebembera Sacco egi yaasiima obureeberezi bwa West Ankole ahabw'okubashagika n'okubatandikira Sacco egi. Savings 18% kuruga aha biliyoni munaana zibe mwenda. Grow share capital from by 12% from 3 billion 3.6 to grow our loan portfolio by 25% from 10.9 to 11.9 that is by 1 billion. Kandi nimugira ngu SACCOs they are member owned, member governed. Abantu omutwaro gumwe n'enkumi ishatu. Bateereho omutwaro. Reeba esente ez'okuza kuraizinga. 1.3 billion. 1.3 billion. Omutwaro every member. Bishop wa West Ankole Diocese Johnson Twinomujuni kandi ori Patron wa Sacco egi yaashaba ba memba okwongyera amaani omu Sacco egi na munonga abarikuguramu emigabo. Nakita omu statement eri omu katabo omwo businesses numbers yaaba numbers in terms of ware eshuura zayeyongyera nari abantu bayeyongyera businesses numbers murekye tufeyo okumanyisa abantu ebya sacco egi. Abagambire twine abaana omu West Ankole abaine esente but baine n'ezindi n'ezindi. Why have no have they not seen this circle? Hariho omu ou nagambire nkahika. Nsiime chairman na management kandi management nyowe ningigambaho munonga ahabw'okuba sacco ezi ezimukureeba nangwa na banks ezindi nyowe nyine experience eya saccos and commercial banks management nebaasa kwita banka ninga nebaasa kugikuza. Nanyenda ngu oyebuuze egi sacco okwiha nogijoyininga okabaire orahi kankifurezinge nti okabaire orahi egi sacco kuyakubaire etakozire ki etariho. Jubilee Sacco eyatandikire omu mwaka gwa 1997 hati eine obugaiga bwa biriyoni zirikurenga 14 kandi omwaka ogu bakozire amagoba g'obukaikuru bitaano butaano. Nitusiima Ruhanga atubaasiise omwaka oguhweire oku twafomingire, twafomingire gye kandi omuri eki nitusiimira kimwe members baitu ahabw'okuba turi nk'oku turi ahabwabo. Abagambiriire egi Sacco egi, abashashwire egi za loan n'abasingireyo kubiika baaheebwa ebirabo. Aba bariyo nibongyera kutunguuka kandi obwahati baine amataagi agarimu Bushenyi Main Branch, Kabwohe na Kitagata omuri Sheema, Kashenshera omuri Mitooma, Indekye omuri Rubirizi na Bihanga omuri Buhweju. Ahabwa TV West, ndi Aidan Bataringaya.